Les trois beautés de Mnasidika. Pour que Mnasidika soit protégée des dieux, j'ai sacrifié à l'Aphrodita qui aime les sourires 2 lièvres mâles et 2 colombes. Et j'ai sacrifié à l'Arès 2 coqs armés pour la lutte et à la sinistre Hécata 2 chiens qui hurlaient sous le coteau. Et ce n'est pas sans raison que j'ai imploré ces 3 immortels, car Mnasidika porte sur son visage le reflet de leur triple divinité. Ses lèvres sont rouges comme le cuivre, ses cheveux bleuâtres comme le fer, et ses yeux noirs comme l'argent. L'antre des nymphes. Tes pieds sont plus délicats que ceux de Thétis argentine. Entre tes bras croisés, tu réunis tes seins, et tu les berces mollement comme 2 beaux corps de colombe. Sous tes cheveux, tu dissimules tes yeux mouillés, ta bouche tremblante et les fleurs rouges de tes oreilles. Mais rien n'arrêtera mon regard ni le souffle chaud du baiser. Car dans le secret de ton corps, c'est toi, Mnasidika aimée, qui recèle l'antre des nymphes, dont parle le vieil Homéros, le lieu où les naïades tissent des linges de pourpre, le lieu où coulent goutte à goutte des sources intarissables, et d'où la porte du nord laisse descendre les hommes, et où la porte du sud laisse entrer les immortels. Les seins de Mnasidika. Avec soin, elle ouvrit d'une main sa tunique et me tendit ses seins tièdes et doux, ainsi qu'on offre à la déesse une paire de tourterelles vivantes. « Aime-les bien, me dit-elle. Je les aime tant. Ce sont des chéris, des petits enfants. Je m'occupe d'eux quand je suis seule, je joue avec eux, je leur fais plaisir. Je les lave avec du lait, je les poudre avec des fleurs. Mes cheveux fins qui les essuient sont chers à leurs petits bouts. Je les caresse en frissonnant, je les couche dans la laine. Puisque je n'aurai jamais d'enfants, sois leur nourrisson, mon amour. Et, puisqu'ils sont loin de ma bouche, donne-leur des baisers de ma part. La poupée. Je lui ai donné une poupée de cire aux joues roses. Ses bras sont attachés par de petites chevilles et ses jambes elles-mêmes se plient. Quand nous sommes ensemble, elle la couche entre nous et c'est notre enfant. Le soir, elle la berce et lui donne le sein avant de l'endormir. Elle lui a tissé 3 petites tuniques et nous lui donnons des bijoux le jour, des aphrodisies, des bijoux et des fleurs aussi. Elle a soin de sa vertu et ne la laisse pas sortir sans elle, pas au soleil surtout, car la petite poupée fondrait en gouttes de cire. Tendresse. Ferme doucement tes bras comme une ceinture sur moi. Oh touche ma peau ainsi. Ni l'eau ni la brise de midi ne sont plus douces que ta main. Aujourd'hui, chéris-moi, petite sœur, c'est ton tour. Souviens-toi des tendresses que je t'ai apprises la nuit dernière, et près de moi qui suis là, s'agenouille-toi sans parler. Tes lèvres descendent de mes lèvres. Tous tes cheveux défaits les suivent comme la caresse suit le baiser. Ils glissent sur mon sein gauche, ils me cachent tes yeux. Donne-moi ta main, qu'elle est chaude. Serre la mienne, ne la quitte pas. Les mains mieux que les bouches s'unissent, et leur passion ne s'égale à rien. Plus que ses balles ou sa poupée, je suis pour elle un jouet. De toutes les parties de mon corps, elle s'amuse comme une enfant, pendant de longues heures sans parler. Elle défait ma chevelure et la reforme selon son caprice, tantôt nouée sous le menton comme une étoffe épaisse, ou tordue en chignon ou tressée jusqu'au bout. Elle regarde avec étonnement la couleur de mes cils, le pli de mon coude. Parfois, elle me fait mettre à genoux et poser les mains sur les draps. Alors, et c'est un de ses jeux, elle glisse sa petite tête par-dessous et imite le chevreau tremblant qui s'allaitre au ventre de sa mère. Pénombre. Sous le drap de laine transparent, nous nous sommes glissés, elle et moi. Même nos têtes étaient blotties et la lampe éclairait l'étoffe au-dessus de nous. Ainsi, je voyais son corps chéri dans une mystérieuse lumière. Nous étions plus près l'une de l'autre, plus libres, plus intimes, plus nus, dans la même chemise, disait-elle. Nous étions restées coiffées pour être encore plus découvertes, et dans l'air étroit du lit, 2 odeurs de femmes montaient,
des deux cassolettes naturelles. Rien au monde, pas même la lampe, ne nous a vus cette nuit-là. Laquelle de nous fut aimée, elle seule et moi ne pourrions le dire. Mais les hommes n'en sauront rien. La dormeuse. Elle dort dans ses cheveux défaits, les mains mêlées derrière la nuque. Rêve-t-elle? Sa bouche est ouverte, elle respire doucement. Avec un peu de cygne blanc, j'essuie, mais sans l'éveiller, la sueur de ses bras, la fièvre de ses joues. Ses paupières fermées sont deux fleurs bleues. Tout doucement, je vais me lever. J'irai puiser l'eau, traire la vache et demander du feu aux voisins. Je veux être frisée et vêtue quand elle ouvrira les yeux. Sommeil, demeure encore longtemps entre ses beaux cils recourbés et continue la nuit heureuse par un songe de bon augure. Le baiser. Je baiserai d'un bout à l'autre les longues ailes noires de ta nuque, ô doux oiseau, colombe prise dont le cœur bondit sous ma main. Je prendrai ta bouche dans ma bouche comme un enfant prend le sein de sa mère. Frissonne, car le baiser pénètre profondément et suffirait à l'amour. Je promènerai mes lèvres comme du feu sur tes bras autour de ton cou, et je ferai tourner sur tes côtes chatouilleuses la caresse étirante des ongles. Écoute bruire en ton oreille toute la rumeur de la mer. Nasdika, ton regard m'importune. J'enfermerai dans mon baiser tes paupières frêles et brûlantes. Les soins jaloux. Il ne faut pas que tu te coiffes, de peur que le fer trop chaud ne brûle ta nuque ou tes cheveux. Tu les laisseras sur tes épaules et répandus le long de tes bras. Il ne faut pas que tu t'habilles, de peur qu'une ceinture ne rougisse les plis effilés de tes hanches. Tu resteras nue comme une petite fille. Même il ne faut pas que tu te lèves, de peur que tes pieds fragiles ne s'endolorissent en marchant. Tu reposeras au lit, ô victime d'Eros, et je panserai ta pauvre plaie. Car je ne veux voir sur ton corps d'autres marques, Nasdika, que la tache d'un baiser trop long, l'égratignure d'un ongle aigu ou la barre pourprée de mon étreinte. L'étreinte éperdue. Aime-moi, non pas avec des sourires, des flûtes ou des fleurs tressées, mais avec ton cœur et tes larmes, comme je t'aime avec ma poitrine et avec mes gémissements. Quand tes seins s'alternent à mes seins, quand je sens ta vie contre ma vie, quand tes genoux se dressent derrière moi, alors ma bouche haletante ne sait même plus trouver la tienne. Étreins-moi comme je t'étreins. Vois la lampe vient de mourir. Nous roulons dans la nuit, mais je presse ton corps brûlant et j'entends ta plainte perpétuelle. Gémis, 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 ô femme, Eros nous traîne dans la douleur. Tu souffrirais moins sur ce lit pour mettre un enfant au monde que pour accoucher de ton amour. Le cœur. Haletante, je lui pris la main et je l'appliquai fortement sous la peau moite de mon sein gauche. Et je tournai la tête ici et là, et je remuai mes lèvres sans parler. Mon cœur affolé, brusque et dur, battait et battait ma poitrine, comme un satyre emprisonné, heurterait, ployé dans une outre. Elle me dit « Ton cœur te fait mal ?» « Oh, Nasdika, répondis-je, le cœur des femmes n'est pas là. Celui-ci est un pauvre oiseau, une colombe qui remue ses ailes faibles. Le cœur des femmes est plus terrible. Semblable à une petite baie de myrte, il brûle dans la flamme rouge et sous une écume abondante. C'est là que je me sens mordu par la vorace Aphrodite. Parole dans la nuit. Nous reposons les yeux fermés. Le silence est grand autour de notre couche. Nuit ineffable de l'été. Mais elle, qui me croit endormie, pose sa main chaude sur mon bras. Elle murmure. « Plétis, tu dors ?» Le cœur me bat, mais sans répondre, je respire régulièrement comme une femme couchée dans les rêves. Alors elle commence à parler. « Puisque tu ne m'entends pas, dit-elle. Ah, que je t'aime. » Et elle répète mon nom. Pilitis, Pilitis.
et elle m'effleure du bout de ses doigts tremblants. C'est à moi cette bouche, à moi seule. Y en a-t-il une plus belle au monde? Ah, mon bonheur, c'est à moi ces bras nus, cette nuque et ces cheveux. L'absence. Elle est sortie, elle est loin, mais je la vois, car tout est plein d'elle dans cette chambre. Tout lui appartient, et moi comme le reste. Ce lit encore tiède où je l'ai serré ma bouche et foulé à la mesure de son corps. Dans ce coussin tendre a dormi sa petite tête enveloppée de cheveux. Ce bassin est celui où elle s'est lavée. Ce peigne a pénétré les nœuds de sa chevelure emmêlée. Ses pantoufles prirent ses pieds nus. Ses poches de gaze continrent ses seins. Mais ce que je n'ose toucher du doigt, c'est ce miroir où elle a vu ses meurtrissures toutes chaudes, et où subsiste peut-être encore le reflet de ses lèvres mouillées. L'amour. Hélas, si je pense à elle, ma gorge se dessèche, ma tête retombe, mes seins durcissent et me font mal, je frissonne et je pleure en marchant. Si je la vois, mon cœur s'arrête, mes mains tremblent, mes pieds se glacent, une rougeur de feu monte à mes joues, mes tempes battent douloureusement. Si je la touche, je deviens folle, mes bras se raidissent, mes genoux défaillent, je tombe devant elle et je me couche comme une femme qui va mourir. De tout ce qu'elle me dit, je me sens blessée. Son amour est une torture et les passants entendent mes plaintes. Hélas, comment puis-je l'appeler bien-aimée? La purification. Te voilà. Défais tes bandelettes et tes agrafes et ta tunique. Ôte jusqu'à tes sandales, jusqu'au ruban de tes jambes, jusqu'à la bande de ta poitrine. Lave le noir de tes sourcils et le rouge de tes lèvres. Efface le blanc de tes épaules et défrise tes cheveux dans l'eau. Car je te veux te voir toute pure, telle que tu naquis sur le lit, aux pieds de ta mère féconde et devant ton Père glorieux. Si chaste que ma main dans ta main te fera rougir jusqu'à la bouche, et qu'un mot de moi sous ton oreille affolera tes yeux tournoyants. La berceuse de Mnazdika. Ma petite enfant, si peu d'années que j'ai de plus que toi-même, je t'aime, non pas comme une amante, mais comme si tu étais sortie de mes entrailles laborieuses. Lorsqu'étendue sur mes genoux, tes deux bras frêles autour de moi, tu cherches mon sein, la bouche tendue, et me tètes avec lenteur entre tes lèvres palpitantes. Alors je rêve qu'autrefois j'ai allaité réellement cette bouche douillette, souple et baignée, ce vase mirin, couleur de pourpre, où le bonheur de Bilitis est mystérieusement enfermé. Dors, je te bercerai d'une main sur mon genou qui se lève et s'abaisse. Dors ainsi. Je chanterai pour toi les petites chansons lamentables qui endorment les nouveau-nés. Promenade au bord de la mer. Comme nous marchions sur la plage sans parler et enveloppés jusqu'au menton dans nos robes de laine sombre, des jeunes filles joyeuses ont passé. Ah, c'est Bilitis et Majdika. Voyez le beau petit écureuil que nous avons pris. Il est doux comme un oiseau et effaré comme un lapin. J'ai l'idée, nous le mettrons en cage et nous lui donnerons beaucoup de lait avec des feuilles de salade. C'est une femelle, elle vivra longtemps. Et les folles sont parties en courant. Pour nous, sans parler, nous sommes assises. Moi sur une roche, elle sur le sable, et nous avons regardé la mer. L'objet. Salut Bilitis. Nazika, salut. Assieds-toi, comment va ton mari? Trop bien. Ne lui dites pas que vous m'avez vu, il me tuerait s'il me savait ici. Sois sans crainte. Et voilà votre chambre? Et voilà votre lit? Pardonne-moi, je suis curieuse. Tu connais cependant le lit de Myrénée? Si peu. On l'a dit joli. Et lascive, ô ma chère, mettez-en-nous.
Que voulais-tu de moi? Que tu me prêtes. Parle. Je n'ose nommer l'objet. Nous n'en avons pas. Vraiment? Mazdika est vierge. Alors où en acheter? Chez le cordonnier Dracon. Dis aussi, qui te vend ton fil à broder? Le mien se casse dès qu'on le regarde. Je le fais moi-même, mais Naïs en vend d'excellents. À quel prix? 3 oboles. C'est cher. Et l'objet? 2 drachmes. Adieu. Soir près du feu. L'hiver est dur, Nazdika. Tout est froid hors notre lit. Lève-toi cependant, viens avec moi, car j'allume un grand feu avec des souches mortes et du bois fendu. Nous nous chaufferons accroupis, toutes nues, nos cheveux sur le dos, et nous boirons du lait dans la même coupe, et nous mangerons des gâteaux au miel. Comme la flamme est sonore et gaie. N'es-tu pas trop près? Ta peau devient rouge. Laisse-moi la baiser partout où le feu la fait brûlante. Au milieu des tissons ardents, je vais chauffer le fer et te coiffer ici. Avec les charbons éteints, j'écrirai ton nom sur le mur. Prière. Que veux-tu? Dis-le. S'il le faut, je vendrai mes derniers bijoux pour qu'une esclave attentive guette le désir de tes yeux, la soif quelconque de tes lèvres. Si le lait de nos chèvres te semble fade, je louerai pour toi, comme pour un enfant, une nourrice aux mamelles gonflées qui chaque matin t'allaitera. Si notre lit te semble rude, j'achèterai tous les coussins mous, toutes les couvertures de soie, tous les draps fourrés de plumes des marchands d'amatousiennes. Tout. Mais il faut que je te suffise. Et si nous dormions sur la terre, il faut que la terre te soit plus douce que le lit chaud d'une étrangère. Les yeux. Larges yeux de Mazika, combien vous me rendez heureuse quand l'amour noircit vos paupières et vous anime et vous noie sous les larmes. Mais combien folle quand vous vous détournez ailleurs, distrait par une femme qui passe ou par un souvenir qui n'est pas le mien. Alors mes joues se creusent, mes mains tremblent et je souffre. Il me semble que de toutes parts et devant vous ma vie s'en va. Larges yeux de Mazdika, ne cessez pas de me regarder, ou je vous trouerai avec mon aiguille et vous ne verrez plus que la nuit terrible. Les phares. Tout est ma vie, et le monde, et les hommes. Tout ce qui n'est pas elle n'est rien. Tout ce qui n'est pas elle, je te le donne, passant. C'est elle que de travaux j'accomplis pour être belle à ses yeux, par ma coiffure et par mes fards, par mes robes et mes parfums. Aussi longtemps je tournerai la meule, je ferai plonger la rame ou je bêcherai la terre, s'il fallait à ce prix la retenir ainsi. Mais faites que ne l'apprenne jamais, déesse qui veillez sur nous. Le jour où elle saura que je l'aime, elle cherchera une autre femme.